Nú ætlum við aðeins að kíkja á veldi. Við tölustundum um að tölur séu ákveðinu veldi, hérna til dæmis er 5 í fjórða. Það þýðir að 5 er það sem við köllum veldis stofn. Talan sem er í ákveðinu veldi og 4 er í þessu dæmi veldis vísir. Það er að segja talan sem segir tilum í hvaða veldi 5 er. Þannig að þetta er 5 í fjórða veldi. En hvað þýðir þetta? Við skulum skoða hérna fyrir neðan. 5 í öðru er bara 3 sinnum 3. Tvisvar sinnum. Eins oft og veldisvísirinn segir tilum. Við getum alveg reiknað út að það er 9. Þannig að 3 í öðru veldi er 9. Hvað er þá 3 í þriðja veldi? Það er 3 sinnum 3 sinnum 3. Veldisvísirinn var 3, þá er það 3 sinnum. Þess að 3 eru 9, 9 sinnum 3 eru 27. Og þá erum við með 3 í fjórða veldi, það er 3 sinnum 3 sinnum 3 sinnum 3, 4 sinnum, og svona myndum við halda áfram. En í staðin fyrir að segja 27 sinnum 3, þá finnst mér það eiginlega að segja 3 sinnum 3 er 9, og hitt þrista parið, 3 sinnum 3 er líka 9, þannig þetta er 9 sinnum 9, þetta er 81. En þegar við komum með háar tölur, 10 í níunda veldi, þá er þetta 10 sinnum 10 sinnum 10 sinnum 10 sinnum 10 sinnum 10 sinnum 10. Nú skulum við telja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sinnum. Og þegar við margföldum saman 10 svona 8, þá teljum við raun bara 0-in, þetta eru 9, 0, þannig að þetta verður 1 milljarður. Þetta er alltaf spurning hvað við nennum að reikna mikið upp. Það sem skiptir öllu máli er að kunna hvað þetta þýðir í raun. Og síðan eigum við eftir að skoða nokkrar reglur sem gilda um veldin.